Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa dia kon sakalud na pito ana pengampung rana osad na kipito akan rakan na sukon sumaka panggulanan na sa irui na gagawuna pananadem. Pagkabala-bala siyang kuna sudi kang giginawa ina kay siya sa ubangan sa sisang kaya pata pengampung ranaw. Niyo pumanay no ko miya binandera ungangan ni panimbang ala lagu ikakasara kami o kita sa antangan Princess Aderling adina na sawanon naladi amanaga para adina na sudi keraw o panimbang ako na minumbawa ayad na Green Rose nagutulo sa naguna na usisang kaya umpungan niyo. Ini ngaranan niyo sa Sumaranao group, Prince. Ayad na Sumaranao Muslima Prince. Nati kurung kumpumana matay paundir. Apia katu mataya o batang ra amin baro na sampurna sa sangka iya tresyo. Mi pagudesa o presiden si sangga iya umpungan niyo. Audio ko keribaran ng kaya mata ideya kabesaran arip. Nati kurun nati tangkay ni bunsa sudi sa katina wassalam.
Kabesaran umio use apelunaki wansiru kabesaran ini bentuk geni princess nari kabeloan di nanasu ibu-ibu kabesarang nimpang kabesarang kunina bentuk kedua demin manona kewana por si bisa terlebu esa najia yuhai beirinul sewana paibu suka panganganon suka deriwan sekes kabesarang kuni binci tamake jiyelani suka deriwan sibin yenana so ademin itanan bisa penaka ademein manukiwan nain kabesarang konya karya inosedet no arepa yenana so ademin magadona gitu siru suanunan kapadere hamasa tamang gitu intiwan siya inulali yakin sakurena ako nakinajaran kaya nila kang belutu Nasariyan si sabu yole
lagi campurna kema angadu minananda sama sakini dutan orang kono manu na begitu yu derling